Council members. Thank you guys for all being here. It's a very honor to be here with the Crown Prince. So again, please, your cell phones off. Please do not take out your cell phones. لطفاً تلفن‌ها همه just put away. We're going to maybe have an opportunity for a picture at the end. We'll know. And then it's an open dialogue, open discussion. Raise your hand. من میام اونجا. Just keep it under 1 to 2 minutes. I'd like to introduce Crown Prince Reza Pahlavi. Thank you everybody for being here again. This is an open dialogue, of course, with the Crown Prince. The floor is yours. Thank you so much. خیلی متشکرم از اینکه این فرصت رو پیدا کردم که باهاتون باشم. نمی‌دونم فارسی صحبت کنم، انگلیسی صحبت کنم. English, that makes it up. Reminds me of one of those seasons in West Wing with the president sitting there, sitting in the chair like this. I'm here mostly to hear you guys rather than hearing me. You've heard enough from me, so I really want to hear generationally how do you connect with what's happening back home. این چیزی که انتظار کنونی جامعه ما هست. What's relevant and what's not. Is the messaging effective or not? How is the best use or misuse of social media? And things of that nature. And most importantly, مسئله‌ای که الان خیلی میچرخه از توییتر بگیم چیزای دیگه هشتگ اطلاع. Let's understand what that means and what it could lead to. So these are the kind of issues that appears to be الان مسئله مطرح. ولی خب before we get into details, generally, I want to gauge your sentiments and your own assessment of where you see things. So whoever wants to say anything, by all means. So please raise your hands and I will come by. I will start over here and then I will move over here. Please introduce yourself. درود حضرت، خوشحالم که امروز می‌بینم که درباره ائتلاف که فرمودین، فکر می‌کنم که بزرگترین مشکلی که خیلی‌ها با این قضیه ائتلاف دارن این هستش که ائتلاف با کی و چگونه؟ آیا با نیروهایی که به تمامیت ارضی کشور، یکپارچگی ملی ما و یا به لیبرال دموکراسی در آینده ایران اعتقادی ندارند میشه باشون ائتلاف کرد و این ائتلاف تا کجا هستش؟ یه ایده‌ای که الان خیلی خام هم مطرح میشه بین یه سری فعالان سیاسی هستش که ادعاشون این هستش که ما فقط باید تا روز رسیدن به تهران ائتلاف داشته باشیم، اونجا دیگه هر کسی رو دنبال کار خودش. به نظر حضرت عالی آیا این ایده درستی هست؟ آیا میشه روی این اصلا کار کرد یا نه؟ ممنونم دوباره ازتون بابت خیلی ممنون. قبل از اینکه تبدیل بشه به یک Q&A, state your opinion. We will get to a portion that may turn out to be Q&A. So, یه point مطرح, how do we see the evolution of where we are now into the next phase, post-change and so on and so forth. That's one issue we can discuss. Okay, anybody else? Please introduce yourself. درود به شما، من ناکتا پهلوان هستم. مرسی از این فرصتی که فراهم کردین. سوالی که من خودم دارم چون سوال نه آره آره من خودم هنرمندم. از روزی هم که وارد این فعالیت شدم به خاطر اینکه توی ایران زندگی کردم این نمیتونی هنرمند اعتراضی سیاسی نباشی اگر تو اون شرایط زندگی کرده باشی. و الانم به خاطر اینکه این کار رو اینجا ادامه دادم خب خیلی با بچهای داخل ایران در تماسم و همشون حجم زیادی از اینفورمیشن از داخل ایران و خواسته هاشون که همشون خب دنبال آزادی هن و اینی که از این طرف یه سری ایرانی‌ها اونا دوباره خیلی‌ها به من مسیج میدن که ریسورس دارن، ریسورس مالی بزرگ و تنها کسی که بهش اعتماد دارن اینو واقعا یه نفر شخصا بهم گفته شما هستید. و از طرف خودم و دوستان خودم که
ما همه جوره در خدمت این انقلاب، این رستاخیز مردم ایران هستیم، ولی هیچ سازمانی نیست که بتونه صدای ما باشه. یعنی ما داریم بی‌وقفه می‌جنگیم که بگیم فلانی مثلا نایاک صدای ما نیست، بی‌وقفه می‌جنگیم بگیم جمهوری اسلامی صدای ما نیست، ولی هیچ جایی نداریم. من راجع به خودم و جوونا و دوستان خودم صحبت می‌کنم که بیاد به گوش دنیا برسونه که خب خواسته ما اینه، این سازمانی که ما بهش اعتماد داریم اینه و یک مثل دولتی که در اگه قراره به جمهوری اسلامی به رسمیت نشناسیم، دولت‌های خارجی بتونن اون گروه به رسمیت بشناسن و ما خواسته هامون از طریق آنها بیان کنیم و همینجور ببریم. به قول من بریم جلو. نظر من بعد در این حال سوال من دلشون نیست. مرسی. دوستان دیگه. Please let Crown Prince know of your activities that you're also involved with. My name is Nicole Sadiqi. I'm honored to be here. I'm a freelance journalist, and I also have been an activist and human rights activist for Iranians for many years. I work with a couple of non-profits here in think tanks. And I just want to say that it's an honor to be in your presence. We're very proud of you. You're very loved and admired outside and inside Iran. And I know you're very popular inside Iran. If others have not expressed themselves, I think it's because they're afraid to come out and really express their love for you. But I have so much hope that they will find the courage, just like we've seen others, and they will be inspired by all the others who are in the streets today. That's all I wanted to say. Thank you very much. Yes. Hi, I'm Shada Mohammed. I'm a first-generation Iranian American, 33 years old. The last time I went to Iran was 30 years ago. I didn't come here with a question, but you opened up a very good conversation as to what can we be doing online or how can we express ourselves better. A question a lot of people ask me, is Iran a safe place to go, to visit, to tour, to explore? And I don't know the answer to that question. And I think we have a beautiful community outside of the country, and we come from, wow, I'm shaking. Okay. We obviously are amazing people, we do amazing things, but we don't know how to represent the people within the country and the things that they're doing, and how do we highlight those people within the country instead of just coming from like a war-torn country. You know, I don't think we're necessarily that, but we're going through hardship. So I think the profile of the people could be a little different, and just share what these amazing scientists, mathematicians are doing, and artists, and yeah, that's just my feedback. Thank you. I'm going to go right here and then I'm going to come right back and forth. Z, I think. You don't have to get up. Feel comfortable. ببخشید من فارسیم خیلی خوب نیست. It's an honor to meet you. I promised my mother I'd let you know that your family portrait is still sitting in our living room with your entire family, so maybe that'll break the ice. I came to America right before the revolution. Obviously, it's a political asylum, and we've been waiting for this moment for a very long time. So I'm very much. Tell me about your activities. I recently, with a group of friends all over North America, decided to start a non-profit. It's called United Iranian Americans. We actually had sorry, I'm like really shaking right now. We've had a lot of people join us, and we just want to bring awareness however we can. I have a large platform, social media. My friend Dina here as well. We've been able to get a lot of DJs, musicians, people we can to spread the word, and hopefully we can have our Iran back all together and my family, and I would love to have your family part of it. Thank you. قطعا کوتاه باید باشم. اصلی پهلوان هستم، مدیر مجله فردوسی. درود بر شما. شاهزاده، من دو تا نکته دارم میخواستم از شما بپرسم. شما اول کسی بودید در واقع میتونم به صراحتی رو بگم
که امروز فقط اتحاد رو مطرح کردید خیلی به سالهای خیلی دوری میرسه و امروز میرسیم به نقطه‌ای که همه به همینجا رسیدن و اون حرکت بسیار موفق بود. و دومین حرکتی که شما به نظر من فکر کنم که مین شما بودید، نه به جمهوری اسلامی بود که یه حرکتی بسیار موفقی بود در این سالهای اخیر. و امروز من به دلیل ارتباط مستقیمی که با زندانیان سیاسی دارم در تمام برنامه‌های تلویزیونی و رابطه‌ام با زندانیان سیاسی، یه چیزی منو خیلی متعجب کردم. یکی از بچه‌هایی که در ارتباط مستقیم باشون بودم به من گفت یادت نره امروز فقط اتحاد. و این برای من خیلی مهم بود که از زندان اوین از طریق خانواده به من این شعار بدن. امروز چطوری میتونیم این اتحادی که شما به سالهای خیلی دور میره مخصوصا بین طرفداران خودتون بتونیم این رو قوی‌تر بکنیم، قوی‌تر از همیشه. و این فکر کنم به کمک شما خیلی احتیاج داره، مخصوصا امید خیلیا در داخل ایران. حالا چه شما رئیس جمهور بشید که خب من همیشه میگم من یه رأی دارم، اونم رو هول گذاشتم ببینم شما رئیس جمهور میخواد بشید یا شاهزاده. در صورت خیلی از ایرانیان در ایران هم همین فکر رو میکنن. این چطور ما میتونیم این اتحادی که شما صحبتش کردید رو بیشتر گسترده کنیم و بتونیم این اتحاد بین خودینم، اتحاد، اگه من دوست دارم شما معنی اتحاد رو به من امروز بگید که اتحاد برای شما چه معنی داره، ولی بیشتر فکر می‌کنم اتحاد با خودی که معنی نداره، ما باید اتحاد با غریبه ها داشته باشیم. این رو بیشتر دوست داشتم نظرتون بپرسم. ممنونم. Yes, of course. I'm not as young anymore. I remember not everything I did. Should we continue with questions or should we Well, comments? or Yeah, I feel and then free, whenever you're ready, tell me to. Just please let them know of your activities. Everybody in here, I know I've worked with you somehow. Please let them know what kind of activities you're involved with. Hello, my name is Ariana El-President. It's a pleasure to be with you here and all of you. I'm an Iranian-American Jew born and raised here in LA. Professionally, I work at the Milken Institute. 2 weeks ago, we hosted our annual Middle East and Africa Summit in Abu Dhabi. When we realized that something very important was missing from our program, and that was really to elevate the plight of the women of Iran. Unfortunately, we couldn't host an entire session, so we actually couched it within a session on human rights and women's rights around the world, and I'm proud to share that we had a wonderful activist named Marjan Kippur Greenblatt speaking on behalf of the Iranian women, and 15 minutes of this entire session was spent focusing on the women of Iran, and there were elected officials from Lebanon and Kuwait and Liberia who were really sharing their support and advocacy, so that was beautiful. I also serve as co-president of an organization called 30 Years After, based here in Los Angeles. We've been working efficiently and effectively on social media, and we're looking forward to continuing to convene our community. This Sunday, we're hosting a panel discussion with activists, academics, and historians to really bring in the non-Iranian community here in LA to better provide them with context on how they can better support the history and the context here. And I'll say, for me, the challenge, I mean, the beauty of this and really the internal struggle has been, I've never been to Iran, right? I've never seen or smelled or tasted it myself. I've grown up with the stories that my family has shared, and yet I'm overwhelmed by the fact that I feel so personally and emotionally affected and invested in this. And so it was interesting too at the start to see that my generation, who's never been to Iran, was so much more invested than my parents and grandparents. Because I think for them, we've seen protests happen over the years, and really this one feels different. And so it's been so beautiful to see our parents and grandparents be invested in this now, and seeing their hope for the future. And I think the role that we can play as Iranian Americans is really as a bridge, right, to our fellow Americans, American elected officials. And the challenge has really been, what are the messages and asks that we should be sharing with them, right? Our peers who maybe aren't influential or decision makers, but also the decision makers here in America. What is the ask that we should make of them, and how do we best relay those messages? Thank you so much. So I'm going to ping pong back and forth from each side. Over here, please introduce yourself. I feel too much like a bird on a perch right I had that chair for you originally. That was my idea. I had you on that chair. That works better. درود بفرستم شاهزاده عزیز، باعث افتخار که باتون حرف میزنم. من
افشین کتانچی هستم. حدود 20 سال در ایران در تئاتر و تلویزیون بازیگر بودم. الان 10 سال که اومدم امریکا و بیشترش در لس آنجلس بودم. اینجا مشغول همین کار هستم. همین الان مشغول تمرین برای یه کاری هستیم که روند انقلاب رو داره در واقع نشون میده. در ماه آینده در اینجا اجرا داریم. من چیزی که میخواستم بگم اینه که من وقتی از ایران اومدم از طرفداران شما نبودم. توی خانواده شما ارادت داشتم، ولی تو این چند سال در واقع طرفدار سرسخت شما هستم و خیلی سپاسگزارم ازتون از روندی که در این مدت داشتیم و همیشه دیدم که این وقتی من سخنرانی شما رو میشنوم میگم این از این بهتر نمیشه. ولی الان چیزی که از ایران میشنوم و از دوستانی که دارم اونجا کف خیابونن منتظر یک عکت بزرگتر هستن، چون یه اتفاقای بزرگی اونجا افتاده که ما باید این اتفاق رو با یه عکت بزرگتری ازش پشتیبانی کنیم که اینا انرژی بگیرن. الان احتیاج به انرژی دارن. بعد یه مسئله دیگه هم که میخواستم بگم، خیلی از دوستان در واقع نگران یک سری چیزها هستن در ایران. من میخوام نظر خودم رو شما بگم. من هیچ وقت در این چند سال و الان نگران کساب و گروه هایی که در ایران پایگاه اجتماعی ندارن نیستم. من از قبل هیچ وقت نگران تجزیه طلبی نبودم. هیچ وقت نگران گروه به نام مجاهدین نبودم. من چون در ایران زندگی کردم میشناسم و میدونم که اینها پایگاه اجتماعی ندارن. اینها یک سری صداان که حالا یا اینجوری فکر میکنن یا از طرفی دارن ساپورت میشن که در واقع یک انحرافی رو ایجاد بکنن. یک چیزی که وجود نداره رو بگم وجود داره و فکر میکنم که ما نباید بها بدیم به این و نباید این صدا رو ببریم بالا. این نظر من. خیلی متشکرم و امیدوارم که پاینده بشید. میرم به روبینا and I'm a ping pong. That's your workout for the day. I know. درود به شما حضرت. خیلی خوشحالم که در خدمتتون هستم. من امیر شاهزاده هستم، عضو حزب مشروطه. واقعا احساس خیلی خوبی دارم که برای اولین بار شما رو از نزدیک میبینم. من ارتباط دارم با کسانی که داخل ایران بالاخره تو خیابون فعال هستن. همه ما ارتباطاتی داریم و نکته‌ای که الان مطرح میشه داخل ایران در ادامه صحبت‌های دوست خوبم آقای کتانچی، همه منتظر اینه که درون و بیرون ایران به هم وصل بشه به شکلی، حالا چه از نظر مالی چه از نظر فیزیکی. الان خیلی فاندریزینگایی که میشه، داره خرید پرچم میشه، بنر درست میشه، تظاهراتو برگزار داشته، خیلی عالی برگزار شده. حالا ایراده کوچیکی هم بوده که به چشم نمیاد، برآیندش خیلی خوب بوده. ولی من فکر میکنم که این فاندریزینگ‌ها و پول‌ها باید بره به سمت داخل ایران بگیم، مثلا که الان اعتصابات سراسری شروع شده و حتی اگه بشه یه کانالای مرزی باز بشه با روابطی که حتما شما خیلی گسترده تر دارین، شناخته که دارین. من خودم در جریان افراد داوطلبی هستم که میخوان برن داخل ایران و فعالیت بکنن، کارهایی بکنن، برنامه‌ریزی بکنن، تیم ساخته بشه و فعالیت‌های تاثیرگذار که مردم داخل ایران نگن اینا فقط اونور دارن میگن لنگش رو. ما خودمون هم بتونیم بریم داخل ایران و واقعا این داوطلبا رو من خودم چند نفر میشناسم که هستن و مطمئنا خیلی تعداد بیشتری که داخل ایران بتونن فعالیت‌های فیزیکی انجام بدن، پول با خودشون ببرن، جونشون رو بذارن، خون بدن. مثل واقعا خون ما اصلا رنگین‌تر از کسایی که داخل ایران دارن کشته میشن نیست. سپاسگزارم و متشکرم. Okay, Sammy, I'm going to go back this way. I'm going to come to her after. Salam. So I actually started high school in Iran. It's a very interesting story, 2006. And I had to leave in 2009 because of the Green Movement. My father was a diplomat there back then. It was a very tragic situation back then. And I guess my comment with the current situation is that I think it's very great that we have this powerful weapon of social media. Back then, I was there, I was not aware of a lot of things, but we didn't have it. And I think that we really have to leverage it, and especially the non-Iranians have to be more aware of the situation, because the Iranians have this emotional attachment to the situation,
and there can also be a lot of emotional involvement, which can maybe make a lot of the responses illogical. And I think that it's just very critical to make sure the more people are dissatisfied with the situation, the more their voices are raised, the more powerful our movement can be. Thank you. Thank you so much. I'm going to go over here. Please introduce yourself. شاهزاده عزیز، من شاهزاده سروش هستم. سالهای سال توی تلویزیون بودم و بزرگ شده دبی، ترکیه، تو مالزی کار کردم. تو کشورهای مختلف هم مهاجرا رو دیدم، هم فرهنگ داخل ایران خوب میشناسم. منم مثل آقای کتانچی شاید زمانی که ایران بودم فکر نمی‌کردم که خانواده پهلوی سولوشنی باشه برای آینده سیاسی ایران. اما در حال حاضر دوباره مثل آقای کتانچی توی سالهایی که گذشته و امریکا بودم دیدم که هیچ کسی به اندازه شما کوالیفاید نیست که این لیدرشپ رو بگیره. چند تا کامنت دارم. کامنت اولم این هستش که وقتی با بچه‌های داخل ایران صحبت می‌کنیم، اون 17-18 ساله‌هایی که الان دارن تیر می‌خورن و می‌میرن، من فکر می‌کنم اونا نیاز دارن شما رو بهتر بشناسن. و there is a disconnect between this American image و ایمیجی که شما دارید بین ایرانی‌های داخل آمریکا و آمریکایی‌ها و بچه‌هایی که داخل ایران هستن. اول از همه میخوام اینو بهتون بگم که من به عنوان کسی که کار برندینگ و مارکتینگ و تلویزیون میکنه در خدمت شما هستم، چون در حال حاضر خدمت کردن به شما یعنی خدمت کردن به ایران. پس این اول از خودم. و مسئله بعدی این که موافقم دوباره با آقای کتانچی که فکر میکنم مردم نیاز دارن به یه موو بزرگتر. در آخر ما یک کشوری هستیم در خاورمیانه که شاید نیاز داشته باشن یک چهره محکم‌تر رو از شما ببینن. و اینکه دوست دارم بدونم شما این آینده رو چجوری می‌بینید و اینکه از ما به عنوان این نسلی که الان اینجا هستیم و افرادی که داخل ایران هستن چی میخوان، چی لازم داریم برای اینکه قدم‌های بزرگتری رو برداریم بهش. I'm going to come back to that side. Maybe we can take a couple of more questions or comments and I can address some of the issues and we can go back to it. Of course. درود بر شما شاهزاده، من دارند هستم از ایرانیان تبار. لرزش صدای من ببخشید، بخاطر هیجانی هستش که در حضور شما دارم. قبلش میخوام سلام عرض کنم از طرف خودم، خانواده‌ام و اختیار بسیار زیادی از هنرمندای ایرانی. من همونجور که شما بودید نمیخوام سوال بپرسم، اما میخوام اپینیون خودم رو با شما هم شیر بکنم. در تظاهرات و مبارزاتی که در 3 سال اخیر در ارمنستان من شاهدش بودم، به دلیل طولانی شدن مبارزات و طولانی شدن تظاهرات این یک نسلی رو به وجود آورد که نه به رژیم حاکم و نه به اپوزیشن اعتماد زیادی ندارن. من ترسم از این هستش که اگر مبارزات در ایران طولانی‌تر بشه، یک همچین نسلی رو در جوانان ایران مشاهده بشیم و میخوام که یه راهکاری یا راهنمایی از شما در پایان صحبتاتون بشنوم که این نسل که میتونه یک گپ بسیار بزرگی باشه که به پادشاهی خواهی در ایران آسیب برسونه، اون راهکار رو در اطاعت شما بشه. I'm going to take 2 more, one on this side, one on this side, and then we're going to give the Crown Prince an opportunity. درود بر شما جناب شاهزاده، کیوان پور هستم، خبرنگار بودم تو ایران، خبرنگار نشریه زرگشت بودم. اینجا هم با چند نفر دوستان نشریه میهنان ایران رو منتشر می‌کردیم. من با دوستانم تو ایران که صحبت می‌کنم، همونطوری که خیلی از دوستان اشاره کردن، میگن که ما تا حالا تو این چند ماه یا چند سالی که فعالیت کردیم بیشتر سیویل اکت بوده. ما فعالیت مدنی کردیم، هیومن رایتس اکتیویتی، سوشال مدیا، اینا فعالیت‌های مدنی بوده. خیلی ها فکر میکنم ما الان به یه اکت توی لول بالاتر، یک پولیتیکال اکت لازم داریم. حالا به اسم ائتلاف یا به اسم یک دولت موقت که حتی دول خارجی هم بتونن اطمینان کنن
که جانشینی، الان خیلی هم میگن اینا برن بعدش چی میشه، ولی اون قضیه هم هست، یک پولیتیکال اکتی که مشخص کنه اون تو ایران خلأ سیاسی به وجود نمیاد. خیلی از دوستان ما اونجا اشاره کردن این اون شجاعت رو هم به مردم ایران باز هم بیشتر میده، چون خیلی هم میگن ما میخوایم مطمئن بشیم که ما داریم برای یک چیز درستی مبارزه میکنیم و شهید میدیم. این صحبتی بود که بچه‌ها تو ایران میکنن. خیلی ممنون، باعث افتخار منه که Merci, Kemal. Should we? Yeah. Yes, I think we should. خب تمام دوستان هر کدوم یه مطلب و نکات خیلی مهمی رو مطرح کردیم. من سعی می‌کنم یه جوری یه پوششی به این مسئله بدم و اول از اینجا شروع کنم در اون کسی که میگفتن که تا چه حد اصلا من رو میشناسن یا نمیشناسن و واقعیت اینه که من فکر کنم که 190 فکر میکنید من رو میشناسید ولی در اصل نمیشناسید. البته این جلسه رو من به کار نمیکنم، فرصت دیگری خواهیم داشت. مسئله این هستش که در این موقعیت هر کدوم از ما کدوم تاثیرگذاری رو میتونیم در روند آزادی ایران داشته باشیم. حالا میتونه شخصیت‌هایی که در سوشال میدیا فعال هستن یا اپینیون میکر هستن یا اینفلوئنسر هستن بگیریم تا سازمان‌های تشکل‌های سیاسی، اون هم به منظوره که تا چه حدی در داخل ایران اثرگذار باشن. بگم رو کاغذ واقعی زیاد پیدا می‌کنیم. من به یه برخواهم داشت. مسئله مهم در یک صدایی یا نکته‌ای که در مورد اتحاد صحبتش بود، اتحاد یک شعار نیست. اتحاد یک نیاز هست. اتحاد به مفهوم تشخیص اولویت هاست در زمان مناسبش. با این درک که ما یه روز یک جامعه کثرت‌گرا از نظر سیاسی بخوایم داشته باشیم، میدونیم که خانم‌ها دارن متعدد سیاسی داریم که سر همه مسائل با هم توافق ندارن. خب رقابت خواهند داشت، به همین دلیل هم رقابت سالم دارن، انتخابات میذارن، احزاب بین هم دیگه در تشکیل دولت‌ها و این هم نرماله در هر جامعه دموکراتیکی طبیعی است که این باشه. منتها از دید فرهنگسازی یه چیزایی هستش که بایستی یاد گرفته باشیم. برای اونهایی که سالهاست در دنیای آزاد زندگی کردیم، در کشورهای دموکراتیک زندگی کردیم و تفاوت بین مخالفت و دشمنی رو درک کنیم. شما صرف این که مخالف نظر من هستی به مفهومی نیست که دشمن من هستی. ما یه فرهنگ متاسفانه داریم که اکثر اوقات تا که کسی مخالف نظر من دشمن. خب این کمک نمی‌کنه به یک آینده کثرت‌گرا. اگه همچنان بخوایم دنبال روی اون فرهنگ و خودی و ناخودی و کی با هم هست و کی با من نیست، که شاید یکی از دلایلی بود که تا به حال اپوزیسیون لاغر بگم کلاسیک نتونسته به اون نتیجه خواسته امروزی جامعه پاسخگو باشه که نیاز جامعه امروز یک صدای متحد و یک همکاری بین این نیروهاست. بنابراین اگه بر مبنای اینکه چه چیزی اثرگذار هست معیار تشخیص اینکه کدوم افراد و یا تشکل‌ها میتونن پاسخگوی نیاز کنونی جامعه رو بدن، چه در هدایت کنونی مبارزه و یا چه در پر کردن خلأ پس از فروپاشی، همگی ما بس از خودمون بپرسیم که کدوم یک از این افراد یا سازمان‌ها اون تاثیرگذاری و اون قابلیت رو دارن که پاسخگوی این نیازمندی باشن در این مورد. خب اینجاست که به کمک سوشال میدیا و به کمک این کسانی که میتونن این رو رصد کنن، آنالیز بکنن و یک فاکتور زمانی رو هم روش بگذارن، چون نامحدود نمیتونه باشه و بدونید که خیلی متوجه این ضرورت زمانی هستن. ولی امروز اون انتظار و فشاری که روی سازمان‌ها و رهبران هستش به حدی رسیده که اگه بی پاسخ بگذارن اصلا رد میشه میره داستان. منتها چگونه به این مسئله به نظر من میتونیم به شکل سازنده برخورد بکنیم، این جزئی از مسئله است. من بر این باور هستم که در بخش پس از فروپاشی و زمان تشکیل دولت انتقالی و پر شدن خلأ از دید مدیریت و رهبری موقت کشور
190 افرادی که تشکیل دهنده اون نهادها خواهند بود اکنون در داخل ایران هستند که اکثرشون هم اصلا نمیشناسیم به نام، ولی هستن به عنوان متخصص، به عنوان تکنوکرات تو فلان اداره، تو فلان جا دارن کار میکنن، هیچ وقت با این نظام نبودن و به موقع میاد و یک کار مفید و سازنده رو بده. خیلی هستن فعالین بارزتری هستن که امروز نمیتونن به شکل زودرس بیان تو صحنه چون آنن همین رژیم خفه شده. پس ابتدا متکی هستن، یکی نمایندگان اونها که از طرف اونها یک به اصطلاح پروانه دارن که از طرف اونها چه با دنیا چه با دیگران شروع این تشکل رو فراهم بکنن اقتدار این کار بشن تا زمانی که البته در ارتباط با اون خواست باشه. بحث کلاسیک اپوزیسیون و یکی از دلایل عدم موفقیت در تشکیل اون ائتلاف یا همکاری به نظر من این بوده که تمام این جریانات سیاسی حتی در باب سکولار دموکراتیکش چه در چپ چه در راست چه با گرایش پادشاهی خواه یا جمهوری خواه اکثریت تئوری حکومتی خودشون رو خواستن دائم به کرسی برسونن مطرح تا اینکه بیان سر تئوری حاکمیت توافق بکنن. خب ما در اصل چی داریم میگیم امروز؟ ما در اصل داریم میگیم که بالاترین مرجع تصمیم گیری و نمایندگان ملتی در یک کشوری مجلس و مملکت مگر نیست. در آنجایی که بگیم در کل اکثریت همین نیروهای دموکراسی خواه و به اصطلاح لایک یا سکولار لااقل رو 4 نکته کلیدی توافق دارن: حقوق بشر، تمامیت ارضی ایران، جدایی دین از حکومت و حکومت دموکراتیک و برآمده از مردم. دیگه حداقل اصولی است که به نظر من بیشتر نیروها سر این نکته توافق دارن. به اندازه کافی شرطی برای اینکه بتونن با هم وارد دیالوگ سازنده و همکاری بشن. و البته مطمئنا خیلی جاها هستش که از نظر فکری و سلیقه‌ای ممکنه سر مسائل توافق نداشته باشن. مثلا میزان تمرکز یا عدم تمرکز سیستم حکومت در مملکت، در باب فدرالیسم، در باب عدم تمرکز، از این بحث‌ها میشنویم که هست، ممکنش نمیشه. ولی داستان اینجاست که هیچ کدوم از این گروه‌های سیاسی یا احزاب از همدیگر نمیتونن این رو مطالبه بکنن. بحث لایتناهی و غیر قابل حل. تنها جایی که باید قبول داشته باشیم که مکانیزم حل این اختلاف نظرها، وزنکشی نظرات و خواست اکثریت جامعه هست، یک مجلس مؤسسان میتونه باشه. پس هدف سیاسی کلکتیو همگی ما برای اینکه این اتحاد هدفمند باشه، اتحاد for the sake of اتحاد is window dressing، ولی هدفمند باشه. هدف ما چیه؟ هدف ما اینه که در این مرحله از هر نگرش حزبی ایدئولوژیک سیاسی باشیم. اولین هدفمون مسلماً انقراض نظام هست، چون حتی اصلاح طلبان دیروز به این نتیجه رسیدن که بیفایده است و باز گذر کرد از اصلاحات و راهشون رو به سمت خودمون که از ابتدا گفتیم پای حکومت دینی در مملکت هست به این جا نخواهیم رسید. بالاخره یک کانورجنسی هم اینجا ایجاد بشه و گسترش این اتحاد ملی کشور به حد اکثر ممکنش رسیده باشه و خیلی دیگه حداقل نیروهایی هستن که همچنان به این نظام چسبیدن. ولی با چه هدفی؟ با هدف این که در فردای فروپاشی در دوران انتقالی چه اتفاقی قرار بیفته و نگرانی به جای مردم که اگه خلأ درست پر نشه یا بدون آگاهی که چه چیزی قراره اینجاشو پر بکنه، یه شک و تردیدی و یا عدم اعتمادی رو در جامعه ببینیم. خب در دوران انتقال چه اتفاقی میتونه بیفته؟ به شکل منطقی اگر کرونولوژی داستان رو نگاه بکنیم، طبعا تشکیل دولت انتقالی و موقت هستش که وظیفه اصلیش یک اداره موقت امور کشور هست. بالاخره منطقی نباید بخوابه، برق، آب، بهداشت معیشت مردمه و این گونه طرح‌ها رو
از همکنون میشه راجبش فکر کرد. برنامه 100 روز اول رو داشت که همینجور رو هوا نمونه که خب خیلی هم دارن روی این ویدئوی کار میکنن، هر کسی تو لین خودش داره این کارا رو میکنه. من جمله یکی از تشکیلات‌هایی که من چندین سال پیش تشویق کردم در به وجود آمدنش در شنیدید سازمان قرموس یا فینیکس پروژکت ایران که صرفا از یک دید تخصصی و علمی به قضایا برخورد میکنن، وارد بحث‌های حزبی سیاسی نمیشن که اونو داشته باشید به عنوان این رود مپ ریکاوری برای آینده ایران و این حرفا. ولی در باب سیاسیش خیلی خوب تشکیل دهندگان این دولت انتقالی حالا ترکیبی باشه از نیروهای درون و خارج این مسئولیت رو به چه شکلی ایران میدن، برنامه کارشون چیه و فراهم شدن زمینه انتخابات به همون مجلس مؤسسانه که اونه که قراره بشینه، اونه که اختلاف نظر و سلیقه هست، این بحثا رو بکنن در ارتباط با محتوای حکومت آینده، ترکیبش، نهادهایی که هست، نمیدونم حقوق بشر، یک قانون اساسی آینده ایران مثلا مبتنی بر حقوق بشر باشه که خیلی رو پوشش میده و پس ما الان اگه برگردیم به نکته‌ای که درش هستیم میگیم خب جامعه برومرزی در حمایت از این جریان و در پاسخ به خواسته فعالین در داخل که بخش کار خودشون رو انجام دادن ولی مدیریت و هدایت و رهبری بیشتر این سازمان‌ها رو نیازمندش هستن و این چند صدایی واسه رابطه از بین بره قطعاً واسه یک جای مکانیزم هماهنگی مرکب وجود. منتها از تو چی میتونه این مکانیزم هماهنگی در بیاد؟ آیا الزاماً همین گروه‌های شناخته شده سیاسی موجود تو تمام این سال‌ها هستند یا ضرب العجل در موقعیتی قرارشون میده که اگه اکنون غفلتی بکنن در پاسخ و راه حل صحیح ارائه دادن جامعه از اینها گذر خواهد کرد. اگه شما نمی‌کنید خب بکشید کنار، بذارید نیروهای دیگری که میتونن پاسخگو بشن بیان. ولی این نیروها نمیتونن بغیر از خود مردم برآمده باشن. اگه بخوایم بگیم یک مبنای مشروعیت قرار داشته باشن. ضمن که از سوی دیگر اگه از دید دیگر مثلا به من نگاه میکنید و به من اعتماد میکنید، من از روز اول گفتم آقا اتحاد فرمایشی نیست. افراد از بخوان با هم کار بکنن. سازمان ها باید بخوان با هم کار بکنن. ولی اوپن اندد هم نمیتونه باشه. پس چه کار بکنیم؟ سبک عمل من این بوده که به خاطر این اعتمادی که نسبت به من دارید یا به خاطر این پلتفرم خاصی که به من میدید، موضوع نیست که پروژکتور رو خودم بندازم، بلکه پروژکتور رو برگردونم رو هر چیزی، اینیشیتیوی، کاری، حرکتی که مفید هست برای مملکت، سازنده هست، در جهت این همسویی هستش، دیفایسیو نیست، یونیفاینگ هست و at the end of the day به قول امریکایی‌ها کار تحلیل نیست. مثلا اگر تا به حال نمونه میارم، خب خیلی از فعالین حقوق بشر خب همیشه سعی کردن که بگن چرا توجه به نقض حقوق بشر در ایران نمیشه. خب اکنون بالاخره دیدیم که سازمان ملل اون کمیسیون رسیدگی رو شروع کرده. خب الان خیلی چیزا رو میشه لیدرک کرد که بیایم اونها رو تقویت بکنیم. اون بخش ایران راپورتر به سازمان ملل رو سطحش رو گسترش بدیم، دیتا و اینفورمیشن بیشتر در اختیارش میذاریم و این نوع کارها. یا فرض کنید در ارتباط با پارلمان اروپا، حالا من تو تون دارم میگم چون نمونه‌های زیادی میشه. اینو فقط به عنوان کانسپت میگم که خیلی از این اقدامات که بسیاری از شما در حد و توان خودتون کردید امروز میتونه در لین خودش اثرگذار باشه. اینجاست که فراتر از اقدامات خاص با استفاده صحیح از سوشال میدیا و تمام اینفلوئنسرها که همدیگر رو میتونن پیدا کنن و شناسایی بکنن، ما بتونیم همینطور حلقه‌های گسترده‌تری پیدا بکنیم که none of you operate in isolation or individual. خب این نیازمند شناسایی کلکتیو دیگه و اینجاست که به جایی که بخوایم به عنوان رقابت نگاه بکنیم بهش، به عنوان کامپلیمنتینگ ایچ آدر به قضیه نگاه بکنیم که صدامون چند برابر بیشتر بشه. یه نمونه دیگه که میخواستم بیارم چون اشاره شد به این که خب ما چگونه میتونیم بیشتر اثرگذار باشیم در تصمیم گیری دولت‌ها در خواست مردم ایران. خب یک صدایی کامیونیتی ما هستش که به خصوص در خارج از کشور. یه نمونهش کانادا.
تاثیرگذاری حرکت‌هایی که اخیراً در تظاهرات یا حمایت‌هایی که از زمانی که اون اتفاق واقعا دلخراش در ایران افتاد و اصلا از اونجا شروع شد زن زندگی آزادی و رسیدیم به یه جایی که دیگه آقای ترودا مجبور شد یه سری اقدامات رو به دست بگیره، این در نتیجه فشار لابی کامیونیتی ایرانی‌ها در اون مملکت. میخوام برسم به امریکا. من الان نزدیک 40 سال تو امریکا زندگی می‌کنم. هیچ وقت مملکت رو از نظر سیاست درونیش اینقدر دیوایدر ندیده بودم که می‌بینم. حال چرا اینو میخوام پیش بکشم؟ به خاطر اینکه وقتی که مثلا مسئله اسرائیل پیش میاد، شما کلیمی باشید چه امریکایی یا از هر کشوری، وقتی موضوع اسرائیل مطرح میشه، چه دموکرات باشید چه ریپابلیکن، میچسبون به این حالا let's have one voice vis-a-vis Israel. We ought to do the same راجع به ایران. مبادا بیفتیم تو این تله‌ای که اگر یا دموکرات و ریپابلیکن در این بازی درونی اینا در این مورد ایرانی‌ها تقسیم بشن تا اینکه بیان بای پارتیزن سپورت برای مردم ایران رو خواسته مشترک هر ایرانی که در امریکا زندگی میکنه بکنه. right؟ خب اینو واسه آگاهی رسانی کرد. حالا اینفلوئنسرها، اونایی که در سوشال میدیا یا کسانی که اصلا در کار رسانه‌ای هستن، این رو واسه امروز بگم که بهترین راهی که ما به خاطر یک صدایمون وادار بکنیم که either side of the aisle تو کانگرس بیان و در ارتباط خاص جامعه ایران پالیسی یا اقداماتی رو مطرح بکنن در حمایت، بلکه حتی به مرحله اکزیکیتیو برانچ برسه این رو مجبور شن در قالب سیاست خارجیشون بیارن، که ما خوشحال بشیم که تونستیم از بحث JCPOA 2.0 در بیایم و بریم به سمت ماکسیموم سپورت و فقط لیمیتد نباشه به ماکسیموم پرشر، چون بالاخره هنوز مردم دارن بهاشو میپردازن. We all understand the reason for external pressure، ولی ماکسیموم سپورت کجا نیست. But you guys are not unified. Now we are. Next. Where are you going? What's the alternative? We have a process. Next. ما در درون خودمون واسه اینا رو بیشتر صحبتش رو بکنیم، درکش بکنیم و برسونیمش به این مرحله که implementable project. و همیشه هم باور اینو داشتم که آدم هر چقدر پروژه های کوچکتری رو شروع کنه و یه نتیجه مثبت بده از success story که میشه تقلید کرد، بهتره تا over promise بکنید و under deliver بکنید. یه اصطلاحش هم داریم توی فارسی، سنگ بزرگ علامت لذت داره. بنابراین خیلی باسی از این لحاظ هوشمندانه به مسئله برخورد. حال اهمیت نکته هم اشاره شد به داوطلبانی که میتونن خب خیلی فراتر از این که فقط در خارج کاری بکنن، کمک رسانی بکنن. خب مقدار زیادی دوستان نهادهایی که در حال تشکیل هستن یا تشکیل شده اند به عنوان فاندهای مختلف که بتونن جمع‌آوری مالی بکنن، مسئله افق رو بشه حل کرد تا حدی، رسوندن این امکانات به داخل مملکت، نتورک هایی که میتونن در تقسیم کمک های مالی مؤثر باشن. مسلماً اگر برای کسانی که علاقه‌مند هستن از اون از کمک بکنن، تنها چیزی که میتونم بگم این هستش که تماس بگیرید با این نهادها، بهشون بگید که کسانی هستن که حاضرن داوطلبانه اونجایی که فیزیکال اسماگلینگ و پول لازم باشه این کار رو بکنن، که بدونن یه نیروی انسانی هم میتونه در کار باشه تا اینکه فقط مسئله الکترونیک ترانسفر از یه بانک به یه بانک دیگه باشه و اینجور کار. اینو دیگه من میسپارم در دیتیلش رو به کسانی که از این علاقه‌مند هستن. توصیه من هستش که با خود این نهادهایی که متناول ازش آگاه خواهی شد بتونیم به اونها این کار رو انجام بدید، حالا چه در امریکا چه در اروپا یا در هر جایی که دارن تشکیل میشن. سوال بود که ائتلاف رو با کی و چی؟ فکر کنم تا حدی این رو من پاسخ دادم و معیار تشخیص و اندازه‌گیری از دید تاثیرگذاری و مشروعیت واقعا همینه که الان میگم، تا چه حدی تاثیرگذار هستن در فرآیندی که در داخل ایران میگذره. مثلا شما اگر بگید که اگر این اقدامات در خارج از مملکت
حمایت بسیاری از نهادهای کلیدی، جامعه سیاسی، دانشگاهی، نمیدونم دانشجویی، کانون وکلا یا نویسندگان، زندانیان سیاسی، چهره‌های معروف کنونی رو داشته باشه، خب قطعاً این افراد میتونن این ادعا رو بکنن که صدای همیهنانشون هستن و یه مشروعیتی دارن. و اگر این وجود نداشته باشه، مبنای کدوم ادعا میخوان بگن که ما اله هستیم یا بله هستیم؟ پس یه مقداری ارتباط مستقیم به اون اعتمادی است و در اصل اعتباری است یا مشروعیتی است که به آنها میدیم. مفهوم کلاسیک ائتلاف در بحث سیاسیش یه معنای خاصی داره. افراد با هم ائتلاف نمی‌کنن. افراد میتونن با هم یک گروه همصدایی ایجاد بکنن. احزاب هستن که به منظور اجرای یک طرح مشترک با هم کارشون یکی میکنن برای اونجا که اکثریت ساده رو نمیتونن به دست بیارن و خب میتونن کوالیشن کنن. و چون استفاده غلط از واژه ائتلاف یک انتظار بیجایی رو ایجاد میکنه، ما بایستی درک این که اصلا منظور چیه از این که الان این هشتگ ائتلاف انقدر جا افتاده چیه. من این مقدارم بازی‌های جمهوری اسلامی در این نظر نمیبینم راستی، برای اینکه یه چیزی رو میخوان جا بندازن که از دید غلطش نشدنی است، که اگه نشد بگن دید نمیشه و باز بگن که خب اپوزیسیون نمیتونه. حواستون به اینم باشه در وسط این. اما اولا صحبت چی رو میکنیم؟ بعضی از تشکلات داخل ایران هستن، بعضی تشکلات خارج از ایران هستن. یکی از دوستان این مسئله به درست اشاره کرد که ارتباط بین این دو طرف خب مدام باید باشه. اگر ارتباطات رو ما بتونیم امروز راحت‌تر بکنیم یا گسترده‌تر بکنیم، اگر بخش ارتباطات اینترنتی رو بتونیم حل بکنیم که روش داره کار میشه، خب قطعاً خیلی وسیع‌تر و بهتر میشه ارتباط دو طرفه داشته باشه. اینا کمک خواهد کرد به وجود اومدن این زمینه همکاری. تعریف منم در این ائتلاف این هستش که هر سازمانی، هر جدلی با هر ادعایی این رو قبول داشته باشیم که زمان برای رقابت در آینده سیاسی کشور خواهد بود. الان اکنون وقتی زمان رقابت نیست و هر کدوم از این جریانات یا مدعیان سیاسی این رو درک نکنن، یعنی تو باغ نیستن. منتها اینو کی میتونه بشونه؟ من البته میتونم بشونه، مگه نگفتم 40 سالی گفتم. ولی کجاست که عوض شده؟ کجاست که الان یک فاکتوری است که تا به حال نداشتیم؟ ما همه متحدین. فکر نکنید که کشور ما رو میتونیم تیکه پاره بکنیم یا تجزیه طلبات فاکتور جدی نیستن. باز دوباره کردیتش رو به همین مردم باز کنیم. پس بنابراین راه و هدف مشخصه. لوازم کار رو باید البته پیدا کرد، تهیه کرد، تقویت کرد. و این دوستان هم یک کار جمعی است و در آن واحد تقسیم کار. در آن واحد تقسیم کار. و آنچه که من دارم انجام میدم در این مرحله و ادامه خواهم داد در همین راه، در این زمینه و هماهنگ شدن صدای تمام اینفلوئنسرهای موجود، از علی کریمی بگیرید تا نازنین بوریدی بگیرید تا مسیح علی‌نژاد بگیرید تا whoever is out there که در بین خودشون کارو پشتام میکنن، خوبم دارن انجام میدن. اینه که این همصدایی رو لااقل بین همدیگه داشته باشیم که به نظر من داریم. منتها خب you are all looking for that follow-up، به اونجا خواهیم رسید. ولی فراتر از اون ماها کارمون تشکیلات ایجاد کردن یا فراهم کردن یا رهبری و تشکل‌ها نیست. حامی و مشوق این تشکیلات و رهبری درستشون البته که خواهیم. پس بنابراین چنل کردن این انتظار بیشتر بایستی در رابطه به همین تشکل‌ها بیشتر برگرده در این مرحله. که میگم از دور خارج نیست. Either they get the message or they don't. برای که ضریب زمانی اگه بخوایم روش بذاریم it cannot take forever. تو همین یک دو ماه آینده باسیم تکلیف روشن میشه. البته من مطلع هستم که خب خیلی دیالوگ ها خیلی
تلاش‌ها شده که ببینن چگونه میتونن به این کار برسن. ولی از نظر زمانی رسیدیم به یه مرحله کریتیکال که بالاخره you have to address that key question که الان جامعه میخواد و اگه در این مورد غفلت بکنید you have plenty of time to think about it. There's no excuse anymore. بنابراین من فعلا اینجا پاز میکنم. فکر کنم بیشتر نکات که مطرح بود گفتم و We're going to have a hard stop at 3:20. Okay. There's going to be an opportunity. Yeah, we're going to do some questions or comments. So I'm going to start on this side. If you've already asked a question, I ask that you give the opportunity to someone else, please. So I'm going to start right here with Ms. Meyer. Please introduce yourself. سلام، من پرسش هستم. 21 ساله که در میدیا هستم. خیلی خوش آمدید به لس آنجلس. افتخار آشنایی با شما سال‌هاست که دارم. یادمه که چند سال پیش شما به خاطر من گفتید که اگر می‌خوایی آگاهی رسانی کنی برو و مستند درست کن. نشین یک خبر بگو. برو و با فکت مستند درست کن و بعد از اون دیدیم که خب تلویزیون مناطو و ایران اینترنشنال این کارو کردن و واقعا موفق بودن. به نظر شما نقش رسانه‌ها الان چه هست؟ چون من خبرنگار برای تلویزیون کار میکنم به هر حال یک سری محدودیت‌ها برای ما ایجاد میکنن که البته خب من کار خودم میکنم معمولاً ولی مثلا پتیشن امضا کردم که ما حق اینو نداریم ولی خب من خودم نهر جمهوری اسلامی رو خانم پهلوی کردم و من امضا کردم اما الان تو موقعیت شرایط الان نظر شما چیه؟ رسانه‌ها چقدر میتونن مؤثر باشن؟ البته اینم بگم من به نظر من الان سوشال میدیا واقعا حرف اول میزنه و میدیا به سوشال میدیا باخته. اما با توجه به اینکه اینترنت رو قطع میکنن در ایران مردم خب این خبرها رو بیشتر از طریق تلویزیون میگیرن. و دوست داشتم که نظر شما. والا راستش اگه از من بپرسید نسل کرونی واقعا یک نسل از هر نسل دیگری قبل از خودشون متفاوت‌تره و اولین چیزی که فکر کنم رسانه‌ها میتونن کمکی باشن در درک خواست نسلی که حتی ادبیاتش متفاوته از ادبیات نسل خودم چه برسه به نسل پدر و مادرانمون و بروز شدن نسبت به این خواست و ادبیات اولین قدمه در اینکه این دیسکونکت دوباره ریکونکت بکنه و ما اگه بخوایم مکسیموم نیروها رو در خدمت این نسل قرار بدیم قبل از هر چیز باز حرفش رو بفهمیم و من نمیخوام قضاوت بکنم که آیا رسانه‌هایی هستن که بیشتر میفهمن یا کمتر میفهمن فقط به عنوان یک سوال کریتیکال میگم که با درک نکردن خواستشون و ادبیاتشون از قافله عقب تا باز بروز بشیم نسبت به خواسته این نسل و به اونجایی که میخواد بره چون آینده دست اینا خواهد و تقویتشون نسبت به خواسته‌هاشون امر بسیار کلیدی است و ترجمه این خواسته رو فکر کنم رسانه‌ها اولین خط مقدم این اطلاع رسانی هستن به بقیه کسانی که دنبال میکنن روی این نکته در تفاوت رسانه‌های ارگانایزد با سوشال میدیایی که خب anybody could be their own self individual broadcaster ولی رسانه ارگانایزد اگه صحبت میکنیم از editorial content و انالیسیس و چه چیزی واقعا مطرح است و اینا و تشخیص اون چیزی که موضوعیت داره با چیزی که نداره اون خیلی مهمه یعنی فقط اطلاع رسانی نیست یعنی در اون دیرکشن خاصه جامعه پیشرفتن هستش و تفاوت بین کلاسیک میدیا از اپوزو میدیایی که در راستای کاری که به هر حال نهایتاً به جنبه سیاسی داره در اون قالب بتونن موثرتر پیش برن چون اونم یه نوع ورلنس میدیاتیک رو برمی‌سازه مردم داخل نسبت به بعضی رسانه‌ها که عکس‌العمل منفی دارن به خاطر اینکه فکر کنم رسانه‌ها اصلا حق اصلیشون رو کاورج نمیدن خودشون میرن یه موضوعی رو موضوع میکنن که اصلا موضوع اونها نیست به طور رسانه I'm going to ask if everyone could keep their comments and questions for 30 seconds. And if you have a question in English, Shahzada, if you could respond in English, that would be great. Thank you. So I'm going to finish on this side and we'll go row by row to see. Did you have a... Yes. So I'm going to ask in English. Mike Casaroni here. Been politically active for 20-some years and been mostly active on the keyboard now for the last few months.
One of my biggest frustrations is that I feel like I'm running out of time in helping, and I think you kind of talked about that. And one of the other frustrations I have is that I feel like the political organizations haven't done enough to actually come together. One of the things that I've noticed over the last 3 months is I've seen a lot of younger people becoming more active that you never saw being active, which is a blessing, and I'm grateful to the Iranian people inside of Iran for having awakened those young masses here, especially in the US. You mentioned that you're pushing and working towards getting the social media influencers and others together. Is there something in the way of in the works right now that younger individuals who aren't part of any political organization can look towards and say, hey, I can put my efforts here? Because my own frustration is I don't know what else to do outside of what I'm doing on social media and going to protests and you know, hashtagging and signing petitions, but I feel like it's not enough, and I am running out of time, and the Iranian people are running out of time in having some sort of coalition outside. So if you can provide some information as to where I can go and others like me can go, I think that would be very useful to us. And thanks for being consistent in your message all these years. We appreciate that. Shall I answer it? Yeah, and then I'll keep going on. Of course, there's a lot to be said about all this, and it goes way beyond the scope of this meeting. But in general, I think, you know, if we reward good behavior and discourage bad behavior, let me simplify the question. مثلا اگه بحث حاشیه‌ای رو یه عده میخوان را بندازن که باز دوباره موضوع پرچم و شیر و خورشید روش باشه و نباشه تا اینکه زندانیان سیاسی که در حال در سرحد اعدام شدن هستن رو کار بکنیم redirect the priority و چیزی که موضوعیت داره با چیزی که بحث حاشیه‌ای است. به عنوان مثال they need to hear it from you. If one of those influencers says the right thing, say bravo. اگه کسی خواست نفاق افکنی بکنه، یکی از قیافه من خوشش نمیاد، یکی از قیافه مسیح خوشش نمیاد، یکی از قیافه اون یکی خوشش نمیاد، میگن that doesn't fly. Don't attack. Encourage unity. Reward good behavior. Put aside bad behavior. Free speech is free speech. ولی خطکشی هم لازم هست بعضی وقتا. We will not tolerate divisive discourse. That's betraying the sacrifice of people like myself. You agree? Yes. We have to be strong. We have to have the guts to say the right thing at the right time. We still maintain our opinions, but we have to reward the right stuff. That is empowerment as kojami. How do we get incentivized? شما اگه مثلا بگم یه مقاله پوینت ایمپکتفول برسید و تو این به اصطلاح میخوام بگم the culture of social media, how many likes or retweets you get, that's an indication, right? ما به فرم کلاسیکش این ابزار رو قبلا نداشتیم. یارو میرفت بالای منبر خیلی معذرت میخوام آمیون میگم هر دریوری رو میگفت ولی در مقابل ازش no measurable response پاش میشم میرم پیکارش. امروز شما نمیتونید یک حرفی رو جا به جا بزنید و یه ریسپانس نگیرید. Use that power now at your disposal. و این زودتر وادار خواهد کرد when you say enough hasn't been done. Well, the tools now exist to keep people in check. We are watching you. We know what you're up to. You cannot hide behind any curtain or just have pretensions on paper. We ask you to deliver. This is our ask. Can you or can you not deliver? Here, we understand it's not easy. You need our help. You need our contribution. You need our support. Fine. But it's a two-way street. Don't take this for granted anymore. Right? That discourse, that dialogue, به نظر من will accelerate the process of به وجود اومدن تشکل. بلکه تا به حال they were operating in some kind of a bubble, to be honest with you. دیسکورس های اینترنال
گروه فلان هر کدوم تو کامفورت زون خودشون آپریت میکردن، چه چپ چه راست چه میانه. همدیگر رو نتونستن هیچ وقت درک کنن، چون هیچ وقت چالش نشدن که by the way it's not just us agreeing, people demand that. الان دیگه جای به قول فرانسوی‌ها فوپا با میستپ نیست و the jury's out there. You're now on stage, it's time to perform. هدف من این هستش که اونجایی که جامعه امپاور میشه از اون پاورش استفاده بکنه برای اون انتظاراتی که داره از کسانی که سری کارا رو بس انجام بدن که از دست یک فرد عادی فراتر میره و خارج میشه. حالا میتونه کار تخصصی باشه، میتونه کار مدنی باشه، میتونه کار سیاسی باشه، ولی at the end of the day تمام این به خاطر منفعت جامعه است. خب جامعه کیه؟ جامعه مردم هم. مردم صداشون امروز داره نساتر میشه و بنابراین این اون فاکتوری است که تا به حال نبوده که بخواد اون ضرب العجل رو یا اون فشار لازم رو بر تمام این تشکل‌ها و نهادهای سیاسی رو بیاره که مدعی زیاد بودن ولی هیچ وقت جوابگو یا پاسخگو در عمل نبودن. الان معیار پاسخگویی و دیمند هست برای اندازه‌گیری. که امروز اگه جواب منو ندی هر ادعایی که می‌خوای داشته باشی داشته باش. You have become irrelevant because you have failed to address my ask. That's your power. Use it. Use it to the maximum possible level. So I'm going to ask for 2 people from each row, please. Under 30 seconds, I kindly ask. Thank you for being here. My name is Negan Ghaffari. I have a doctorate in education. I spoke with you when I just graduated college. We spoke about Paulo Freire, I'm sure if you remember. I'm a commissioner with the city of Calabasas. I'm not an influencer. I'm a mom and an entrepreneur, but in my city I was able to help our city push forward a resolution in condemning the government in Iran and supporting the people, and I've been helping other small cities with both local and in other states do the same in pushing forward resolutions with their small city councils. I think that there's a lot of power in micro movements like that, and that's what, and aside from helping with organizing and as Mike was saying in working with through my keyboard, that's what I've been doing, and also directly addressing people and asking them to post and share. You did an interview on November 2nd with View-A where you talked about, paraphrasing, the fine line between intervention and support. And we find ourselves, the Iranian community, both in diaspora and in Iran, at the precipice of this tipping point, as Gladwell talks about, that it's important that the West also, in support and possible intervention, whatever that may look like, has confidence that the country won't, in that transitionary period, hopefully occurs sooner than later, doesn't spin into anarchy with external forces, who they may be, whether it's Russia or China or whoever else it may be, don't come in to exert their own personal interests or their own nation's interests. With that said, there's a need for a transition government, a transition team or committee, say you, and with humility and respect, I ask, are you willing to be part of such a transition committee? And if you are, who else do you see as that small group that would be able to, and you feel as in your experience would be able to be in service to the people of Iran, both from diaspora and within Iran? Thank you. Well, you know, that's the only thing that I have said and I've defined from 1980 when I was starting. What I'm committed to and where's the end of my political mission in life, which is reaching to the day that people finally go to the polls and vote their final choice of the future government. Which means that my commitment to transition and helping the process, of course, is knowing, of course, and telling you guys that I can't do this alone. And that's why I need to have the spirit of teamwork, which is why 2 years ago I brought a new
a new vision to the table and saying, look, پیمان نوین is based on خرد جمعی و کار تیمی. Only because I think that the best interest of Iran in the future is for us to gravitate away from being individual-centric and go towards making it systems-centric, which means institutions matter, not individuals. People come and go. و این رو بتونیم نهادینه بکنیم تو کشور. That's the vision. But during the transition, of course, there needs to be critical leadership, the appropriate mechanisms, and the coordination of both. I realize that, I'm cognitive of that. And therefore, the connectivity between those from the inside component, filling the void post-collapse of the regime, together with those from the outside, in direct dialogue with them, could form that transitionary mechanism. I referred to this earlier in our conversation today, what's the function or the purpose of a transitional government. I don't know if I have yet the formula for the best way for its creation, but we can posit the question, it's a necessity that everybody realizes whether it is for purposes of domestic consumption or international consumption, because there has to be something they can support. One thing that makes it even more important for all of us to be extremely wary of the importance of a democratic process is because the biggest obstacle we have had as citizens facing an extremely ruthless, repressive, totalitarian system was their use of force. And the fact that a process of national reconciliation involves allowing for those who want to defect from this regime to join with the people, namely military and paramilitary forces, to reduce the cost of political change in our country and try to minimize as much as we can human loss and at the same time avoiding a crisis scenario of anarchy as opposed to controlled enclosure. If you put yourselves in the shoes of the military or paramilitary who are on the verge of looking for the best moment to join with the people, and we are receiving more and more messages from them every day, there are still two elements that have yet to materialize and become concrete. Precisely beyond the scenario of change, the representation of that transitional force and the kind of international support that will be formed. Without these two key conditions, no matter how disillusioned the military and paramilitary forces are, it's not enough for them to abandon ship and find terra firma at the other side. They'll be stuck in no man's land, and once they leave, they're committed, and if you're not ready for that, that would catastrophically fail. What could be even worse, because this is the ideal scenario, by the way, but we could have worse scenarios develop that are unwanted but plausible. One of them is the absence of a democratic alternative process. And to try to preserve order and integrity in our country and avoiding civil war, we may face scenarios of some kind of a coup, military war. If it's the military, باز لاغر بهتره. ولی اگه از سپاه باشه دیگه یا درست میشه. Because we cannot afford a scenario of a failed state leading to another type of dictatorship which will put the idea of democratization way, and for years we'll have a, God forbid, a Pinochet style or Argentina style junta or Franco style regime. And it will be such a shame because we're so close. We're so close getting it. You addressed the question of the borderline between intervention and support. In that discourse, I've been saying for years that you have your most natural agent of change in that country, the people themselves. But the people themselves need support.
They can go forever on the streets, risking life and limb every single day, and hold the fort until the cavalry finally arrives. به قول خودمون نوشابه بعد از مرگ سهراب خواهد بود if it takes forever. خب that's where the world can change, because if they're dilly-dallying, as if we're going to put more sanctions on Iran, yet we want to still negotiate over the nuclear issue, that's confusing, that's deflating, and at the end of the day, it doesn't get us closer to where we want to be. So, the quicker, when I say we, I mean we, the Iranian part of it, before our ask from the international community comes into play, we have to put some deliverables on the table. In this phase and the post phase. It has to be representative, it has to be tangible, it can't just be a thought on paper. We have to see it, at least get an idea of it, because that is something that will get traction. That is something that could ultimately get support. So it goes back to everything else we had discussed primarily at the beginning of this meeting. Where are we at now, and how can we get there? And if we have the appropriate script written, with the right agents of delivery put together and assembled, with the support of the people that gives them legitimacy to talk on their behalf on the international scene, we can finally say that we have arrived. And they will have a counterpart to talk to, not only the regime and its representatives. That's what we're trying to get at in this phase. And if we are successful in this phase, it will make our job easier to find a formula for the country. And so this is really where we are at this point. So our ask for their support doesn't require the kind of intervention that may lead to the idea that we are asking them to do the job for us. No, but give us the appropriate resources, means, access, for instance, internet access, whatever has been done on that department and so on and so forth. And as a simple example. And this is really our ask at this point. And I don't think that وقتی که همیهنانمون شعار خیلی مشخص دارن میدن به دنیا، میگن که ما میخوایم شما دخالت داشته باشید. نه که در دخالت در مسائل داخلیمون برامون تصمیم بگیرید. دخالت به مفهومی که سپورتمون بکنید، یا با ما هستیم یا با اینا هستیم. تکلیف خودتون مشخص کنید و فقط بدونید با چی طرفیم. Right? And we're getting there. I think we're really getting there. And fortunately, I'm optimistic that what is beginning to become now a process where there's a massive rethinking of their policies and strategies vis-a-vis Iran as a result of the last 2 months. And we have seen that in Germany, we have seen that with the European Parliament, we have seen that in the case of the Canadian government. It's just the beginning. We have to make sure that we keep this momentum alive and make it more and more an example to follow in these countries. Thank you. Thank you guys. Again, I'm going to hard stop in about 8 minutes because I know everybody wants to do a photo op. So I'm going to have 2 more questions, one on that side, one on this side, and one from the back over here. And so that's it. I'm sorry, unfortunately, up to 3 questions, and then we're going to do photos because I know everybody's excited to do photos. So. Your Crown Prince, it's a real privilege and honor for me. My name is Bobby Javahari. 1 sentiment and 1 question. I was born and raised here in Los Angeles. I've never been to Iran. Actually, I just came across the lady in the corner there. 22 years ago, you spoke at my friend's house. I was 16 years old, and you mesmerized me and my friends. After hearing the chains of Javid Shah, which I didn't know what it meant at the time, I was mesmerized by the whole cause. Since then, all I do is read about Iran. I share news with my American friends. I teach them about you, I teach them about the revolution, etc., etc. They're all so eager to learn. I don't know about you guys, but our white American friends were so eager to learn about what was Iran like before. Anyways, concern. You spoke about Trudeau in Canada and how he was pressured to get involved. It seems to me that the United States, as far as memory discourse goes, the United States is potentially timid, or their strategy is one of backseat posture, in the sense that
between their failures from Mossadegh in the 50s to your family in the revolution in the 70s, it seems like they don't want to get involved because that's probably going into what the regime in Iran wants to happen. Seems to me that the Europeans are the ones that need to take the front seat here. But being, in the middle of a crisis with Ukraine and Russia, geopolitically with China and Russia, the struggle is changing, superpowers are changing. What do you see happening with Europe? Because I feel like Europe is the wild card here. And I'm also wondering, what is your advocacy in Europe like too? Thank you again. Well, this is a very complex discussion. It's not a single element that I could point to. I think Europe's energy dependency is one of the prohibitive elements because Russia at this point is the main supplier of gas, and unless Iran becomes the alternative, but the question is which Iran, there's always going to be that trump card that Russia can use to blackmail Europe into not going beyond a certain point in that geopolitical game that is being played. America has much less dependence in that sense, and everyone doesn't have the same consideration that Europeans might have, whether they act as a bloc or not. But I don't think that there's the smartest use of what the alliance of the West to keep in check the other game that is being played is being exercised to its maximum capability. When I see what's happening in the Ukraine, and after all, Iran's complicity with the Russians in suppressing the Ukrainians brings another dimension that the Iranian issue is not just a regional issue. It does have a global impact after all. And fail to see that the Moscow-Tehran axis is really the issue that they should be most concerned with, and they are not looking at it the proper way. We have a problem in terms of assessment and analysis. So a lot of effort is going into trying to argue the fact that you're not looking at the problem the right way, and that the ask that Iranians have today is no different than the ask that the South African had vis-a-vis apartheid in their country, or what Lech Walesa had to face vis-a-vis Zelensky at the time of them still be behind the Iron Curtain. Or all of this support, international support that came that put an end to this type of regimes. And I find it a bit awkward that America has trapped itself into what I believe is a false narrative about the US and its impact in the region. Because we can tell much more about the negative impact of the British or Soviet or Russian influence in the region much before America was an issue. Of course, I'm sure this is not an issue that everybody agrees with. I'm just venting my own sentiments here. But the point is this. The point that I have in Europe vis-a-vis the overall policy of their respective governments since the revolution has been that your entire premise from the get-go has been wrong in terms of the expectations from the Iranian regime. Because it is all anchored on an expectation of behavior change. Now, during the Cold War, we had two diametrically opposed blocs with their own vision of the world and ideology or philosophy. The communist bloc and international socialism or communism versus free enterprise, human rights, free world in the West, and that's the world in which we were living in the earlier mid-20th century onwards, since the end of the Second World War. But it was actually beyond plausible proven that this diametrically opposed world could coexist to the point of even having military treaties with each other, controlling nuclear armament and salt, mad, as an example. And my argument was from the get-go that, look, you're dealing with a regime that its sole purpose, and it's in its DNA, is exportation of a religious ideology with the goal to overtake the whole world and assimilate itself.
to use the Star Wars allegories like the Borg trying to assimilate. I see that sort of attitude. Even if you were to give them survival guarantees, politically speaking, that's not good enough for them. It might buy them time, but it won't stop at that. It's a zero-sum game. It's either them or you. That's it. There's no room for compromise. There's no logic or rationale for be good boys and behave and come back to the negotiating table. That's not the way they look at it. So therefore, all your policies of carrot and stick and sanctions to bring them back to the table was a waste of time and resources, and Iranians in the meantime had to pay the price of being victims of the consequences of sanctions. Because the purpose of sanctions, if any, should have been weaken the regime to the point that it implodes and regime change being the right solution. But because there was some screw up in Iraq, it gave the concept a bad name. Just because you screwed up there doesn't make the idea the wrong one. So to redirect the narrative as if, oh my God, we did the wrong thing. No. The ask of the Iranian people today is, "Marg bar diktator." We want an end to this regime. In what other way can they show it to you? That's the ask of the people. From any government out there, be on our side. And if that mandates government to say we will support that, we're not asking, by the way, that any government makes it a matter of state policy that our policy is regime change. That's not what we are asking them to say. What we're asking them to do is support the Iranians, empower them. They'll make the decision. We already know what it is. And that may, in that sense, make it more realistic for them to say, if we're doing anything, that's what the people are asking. We're supporting them. We're not deciding for them. We're not sending a military intervention to take down one dictator and then do whatever they did there, which was, to me, a big mess to begin with. And at the end of the day, it serves the interests of the regime much more than, but that's a separate discussion. Back to the Iranian issue. The ask today is that, today, not 50 years ago, not 70 years ago, today, that's the ask of the Iranian people. And there are two ways to answer it. You either ignore it, or you address it. Simple as that. So, I don't care if it's the US government, or the British government, or the French government, or any other government out there. If they recognize that this is the way Iran is going right now, and if you fail on anticipating that this regime could, in fact, collapse, and you have no plan for an alternative, it is irresponsible of you not to at least have some kind of a policy if that was to occur, as opposed to let's be fixated on this regime and how we can negotiate it. We have to redirect this narrative because I think they are hooked on the wrong one, and tell them what's the real story. And that's a lot of advocacy, a lot of lobbying, and this is where we come back to the instruments that can make the voice of our compatriots back home and that of the diaspora resonating much more and more and more in that. The reason I'm on this tour today is to help raise funds for an organization called NUFTI, which is the National Union for Democracy in Iran, and that's precisely the thing that I'm trying to do in terms of exerting the kind of representation, unlike some other groups that have been influential that are, I don't think, representative of what the Iranian people want, and be an instrument to finally bring it to a point that policymakers and decision makers become more sensitive to that requirement and ask and demand, and that's part of the dynamics of what will bring policymakers and governments to be more understanding of, and at the same time more responsive to the expectation that our compatriots have. And if they want to validate it, all they have to do is to listen to the people on the streets. And people from inside who say, yeah, that's what we want. And so the more we offer them the voice, the information, the data, the analysis, so they don't misinterpret it in foggy bottoms or Pentagon or wherever, it will, in my opinion,
lead to a better formulation and assessment of the real situation in Iran, what the people want, and ultimately leading to what would be, in our interest, the better policy from a foreign policy standpoint. And I will end up by saying, look, there can be indeed win-win solutions. But we also could say, what's lose-lose? And only the Iranian regime would benefit. So, do you prefer to not address the issue leading to a lose-lose, or would you rather have a win-win and realize that the day of this regime is over? And the more you show today that you stand with the people, the quicker you get to that win-win scenario, and we will all remember those who helped us at the time of struggle, right? Yes. We have to make sure they understand that. Thank you, Shahzadeh Mirza Pehlevi, Crown Prince, for being here today. We know your time is extremely valuable. I think everybody in this room appreciates it. We appreciate you for being here. We also appreciate all of you guys for all of the hard work that you're doing out there. I personally know many of you in here and all of the work that you're doing. So thank you. And as much as we would love to do individual photos, we just don't have the time. So we're going to kindly ask, we're going to go row by row, and then we ask that you take your seats again, and then until the exit of Crown Prince. Thank you. So where should we stand?